Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat. Baik, di video kali ini saya akan membagikan rahasia resep ramuan wedang jeruk dicampur kecap. Itu khasiat dan manfaatnya meredakan batuk dan gatal tenggorokan. Ini buat teman-teman ya yang masih batuk ya, tenggorokannya gatal-gatal, cocok banget minum wedang yang kita buat ini ya teman-teman. Baik, untuk bahan-bahannya ini ada jeruk peras ya teman-teman, sama kecap. Untuk takarannya, ukurannya ini saya mau bikinnya 1 gelas saja ya teman-teman. Untuk kecapnya saya pakai kecap yang sedap ya. Kalau teman-teman mau pakai kecap yang lain seperti bango itu juga boleh. Yang penting bahan utamanya itu ada jeruk peras dan juga ada kecap. Baik, kita lanjut di cara pembuatannya. Yang pertama, untuk jeruknya kita iris-iris terlebih dahulu seperti ini teman-teman ya. Untuk manfaat jeruk itu ya tadi sudah saya sebutkan, meredakan batuk dan gatal tenggorokan. Jeruk mengandung vitamin C, antioksidan dan minyak atsiri untuk melawan bakteri. Sementara kalau kecap itu membantu melapisi tenggorokan agar lebih tenang serta menetralkan rasa asam. Itu manfaat dari kecap dan juga jeruk ya teman-teman. Ini jeruk yang sudah kita iris-iris tadi, hasilnya seperti ini. Carilah jeruk yang masih hijau seperti ini teman-teman ya, biar nantinya kalau diminum itu rasanya segar ya. Nah, lalu jeruk yang sudah kita iris-iris barusan kita peras. Ini berhubung saya tadi cari perasan itu enggak ada, ini kita pakai perasan yang manual saja. Oh ya teman-teman, nantinya itu bijinya itu enggak usah diikutkan teman-teman ya. Kita ambil air jeruknya saja, kalau bijinya tidak usah dikonsumsi ya. Diperas seperti yang ada di video. Untuk ramuan dan resep ini itu banyak banget ya teman-teman, manfaatnya dan khasiatnya itu banyak banget. Nah, ini penampakan dan penampilannya jeruk yang sudah kita peras ini kan yang masih ada bijinya ya. Nantinya kita saring. Nah, ini kita saring. Untuk wedang jeruknya kita ambil air jeruknya saja, untuk bijinya itu enggak usah diikutkan. Ini kita pakai saringan yang seadanya saja ini di rumah seperti ini ya. Bijinya enggak usah diikutkan teman-teman ya. Jangan cari jeruk yang sudah matang, itu nanti khasiatnya itu kurang ya. Carilah jeruk yang masih hijau, yang masih segar juga. Selanjutnya kita siapkan panci ukuran kecil, masukkan air 1 gelas. Nah, ini sambil nunggu air barusan kita rebus terlebih dahulu supaya mendidih ya. Selanjutnya kita siapkan 1 saset kecap. Untuk kecapnya kita masukkan ke dalam gelas jeruk ini teman-teman. Untuk takaran kecapnya itu 2 sendok gelas, 2 sendok kecil ya, bukan gelas, 2 sendok kecil aja, nggak usah banyak-banyak. Nantinya kalau kecapnya ngasihnya itu terlalu banyak, jadinya nanti kalau diminum itu enek ya. Ukurannya 2 sendok kecil aja, 2 sendok teh. Kecap yang sudah kita masukkan ke dalam gelas, selanjutnya kita udah terlebih dahulu supaya air jeruk dan kecapnya itu bisa menyatu merata ya teman-teman. Nah, ini air yang sudah kita rebus tadi ya, pastikan airnya itu benar-benar sudah mendidih seperti ini. Kalau airnya itu enggak mendidih, nantinya jadi sakit perut. Air yang sudah mendidih selanjutnya kita masukkan ke dalam gelas. Itu tadi gelasnya sudah terisi dengan jeruk
dan juga kecap, lalu dicampur adukkan menjadi satu ya. Untuk takaran airnya disesuaikan dengan gelasnya saja. Ini gelasnya saya pakainya gelas yang kecil untuk membuat kopi ya biasanya. Lalu kita udah terlebih dahulu agar semua bahannya itu mencampur jadi rata ya, dicampur jadi rata. Ini minuman yang sudah jadi teman-teman, sudah siap dikonsumsi. Kalau teman-teman mengalami gejala batuk atau tenggorokan gatal-gatal, cocok banget kalian ya mengkonsumsi minuman dan resep ini teman-teman. Nah, ini minumannya sudah jadi ya teman-teman, kita coba. Oh ya, minuman ini itu meredakan gejala batuk ringan dan juga meredakan tenggorokan itu kalau gatal-gatal. Minumnya ini ya, manfaatnya khasiatnya banyak banget. Kalau teman-teman suka yang manis, tinggal ditambahkan gula pasir atau gula aren. Tapi saya ini tidak pakai gula aren ataupun gula pasir. Lebih khasiat yang tidak pakai gula aren atau gula pasir, teman-teman. Enak banget. Saya udah mencoba. Sekarang giliran kalian yang ada di rumah. Mantap.